InsyaAllah. Juan. Okey, Alhamdulillah. InsyaAllah dengar. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Apa khabar? Salam. Alhamdulillah sehat Ustaz. Apa khabar? Alhamdulillah. Ana bil khair. Ustaz daripada mana tu? Kan baru dia. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey, Ustaz dengar Ana ni suara audio okey clear sana? Okey, clear. Okey, baik insya-Allah Ustaz. Okey, hari ini kita akan bersiaran langsung di Malaysia ya. Kita akan bawakan tajuk tentang hikmah di sebalik kejadian COVID-19. Insya-Allah Ustaz. Ya. Okey, jadi kita tanpa melengahkan masa lagi, insya-Allah dipersilakan Ustaz untuk kita berikan pengisian kepada rakyat Malaysia insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Dipersilakan, tafadhal insya-Allah. Sebentar tuan, belum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asa an takrahu syai'an. Boleh jadi kamu benci sesuatu. Wa huwa khairul lakum. Padahal dia lebih baik bagi kamu. Dalam ayat lain, wa asa an takrahu syai'an. Boleh jadi kamu benci, tak suka pada sesuatu. Wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Padahal di balik semua itu diberikan Allah kebaikan katsira, amat sangat banyak kebaikan. Tapi yang mampu menangkap, memahami kebaikan itu hanya orang-orang yang diberi Allah Ta'ala hikmah. Bukan setakat ilmu saja, tapi hikmah. Yu'til hikmata man yasha. Allah berikan hikmah pada siapa saja yang dia kehendaki. Wa may yu'tal hikmata. Siapa yang diberikan hikmah faqad utiya khairan katsira. Sesungguhnya dia sudah diberikan kebaikan yang banyak. Coba kita lihat bunyi dua ayat ini. Asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Ya may yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah ingin mengatakan, kalau engkau diberi hikmah, dapat menangkap rahasia di balik ujian cobaan, maka sesungguhnya engkau sudah diberikan kebaikan yang banyak. Kita sedang diajarkan Allah tidak melihat kebaikan pada uang, kebaikan pada rumah, kebaikan kepada istri dan keluarga. Tapi ada kebaikan yang tak tampak oleh mata, yaitu mampu melihat hikmah di balik suatu ujian. Ini yang pertama. Saya bataskan hikmah di balik COVID-19 ini pada 5 poin saja. Yang pertama, supaya kita banyak merenung, berfikir. Selama ini kita membaca yang tersurat, membaca yang tertulis, ada dawat di atas kertas. Tapi hari ini kita sedang merenung, berfikir sejenak. Afala ta'qilun? Afala tatafakkarun? Afala tatazakkarun? Selama ini kita tak sempat berfikir. Baru sekejap nak berfikir, datang handphone. Baru sekejap berfikir, datang tamu. Baru sekejap nak berfikir, busy. Sampai kita lupa nak berfikir. Manusia ini membuat dia berbeza dengan binatang adalah pada fikir. Kalau otak sama. Dibelah kepala kita, dipecah kepala haiwan, apa yang ada di kepala haiwan ada juga di kepala kita. Oleh sebab itu ulama mantik berkata al-insan haiwanun natik. Manusia itu adalah haiwan, makhluk yang hidup. Hanya saja dia natik, dia boleh berbicara. Oleh sebab itu maka saat ini kita sedang menunjukkan bahwa kita bukan haiwan, bahwa kita adalah makhluk yang mampu berfikir. Filosof barat berkata, bila aku berfikir, maka aku ada. Bila aku tidak berfikir, maka aku tidak ada. Maka ada orang yang tidak punya anak, tapi dia disebut punya anak. Yang disebut di istilah Arabnya banatu fikrihi. Anak-anak pikiran dia. Orang yang menulis kitab,
Imam Nawawi tak ada anak. Tapi Imam Nawawi punya kitab sangat banyak. Maka itu disebut dengan banatu fikrihi. Imam Syekh Said Qutb tak ada anak, tidak menikah. Tapi dia ada Ibnu Taimiyah juga tidak. Tapi dia ada buah hasil dari pemikiran. Menggunakan akal pikiran. Yang kedua, ma asaba min musibatin fil ardi, segala musibah yang terjadi di atas muka bumi. Gempa, tsunami, banjir, kebakaran, tanah longsor. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, yang terjadi pada dirimu, sakit, luka, patah, pengsan, mati. Ma asaba min musibatin fil ardi, segala musibah yang terjadi di bumi, wala fi anfusikum, musibah yang terjadi pada dirimu, illa fi kitabin, semuanya sudah tertulis di kitab Lauhul Mahfuz. Min qabli an nabra'aha, sebelum kami menciptakannya di atas muka bumi, di atas dunia, kami sudah menulisnya di Lauhul Mahfuz. Yang pertama kali diciptakan Allah qalam. Allah bersumpah demi qalam, nun wal qalami wa ma yasturun, demi pena, qalam yang menulis. Lalu kemudian Allah berkata kepada qalam, uktub ya qalam, tulis wahai qalam. Maka ditulislah oleh qalam. Innallaha katabal maqadir, dalam Sahih Muslim. Allah menulis takdir 50,000 sanah, 50,000 tahun. Qabla an yakhluqas samawati wal ard, sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Ma asaba musibatin fil ardi, segala musibah yang terjadi di atas muka bumi, wala fi anfusikum, yang terjadi pada dirimu, illa fi kitabin, sudah kami tetapkan di Lauhul Mahfuz, min qabli an nabra'aha, sebelum kami mewujudkannya zahir nyata di atas dunia. Kaila ta'sau ala ma fatakum, supaya kamu jangan sedih atas apa yang lampau, wala tafrahu bima atakum, dan kamu tidak terlampau sombong dan bangga kalau kamu punya kedudukan dan harta. Yang kaya, yang ada jawatan, yang punya harta, ada kekuasaan, tidak sombong. Karena itu juga adalah ketetapan ujian dari Allah. Yang sakit, yang tak boleh bekerja, yang miskin, yang susah, jangan terlampau bersedih. Karena itu juga adalah bagian dari ketetapan yang sudah dituliskan di Lauhul Mahfuz. Maka ada rukun iman kita 6. Antumina billah, beriman kepada Allah, wa malaikatihi, malaikat-malaikat, wa kutubihi, kitab-kitab, wa rusulihi, rasul-rasul, wal yaumil akhiri, hari akhirat, wa bi qadri khairihi wa syarrihi, takdir baik dan takdir buruk. Oleh sebab itu kita mesti balikkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bahwa kita percaya ini takdir, ya, kita ahlu sunnah wal jamaah, tapi kita tidak pasrah tawakal tanpa ada al-kasbu wal ikhtiar. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ada ikhtiar dan ada usaha. Malaysia ikhtiarnya adalah lockdown hingga tarikh 14 April. Selepas itu akan ditambah lagi menjadi 28 April. Apa maknanya? Bahwa ini adalah ikhtiar, ini usaha. Manakala dunia ini aman, ikhtiar kita untuk menurunkan rahmat Allah dengan memakmurkan masjid, dengan melaksanakan sholat berjamaah, sholat tarawih, i'tikaf, itu ikhtiar kita menurunkan rahmat Allah dengan ibadah. Tapi manakala ada ujian, ada cobaan, maka pada saat itu ikhtiar kita adalah firra minal majzum firaraka minal asad. Larilah engkau dari penyakit menular seperti engkau lari dari seekor singa. Maka yang kita lakukan hari ini adalah ikhtiar. Duduk di rumah, social distance,
maka itu juga adalah bagian dari ikhtiar. Lockdown itu pun juga adalah ikhtiar. Tidak bermusafahah bersalaman, mencuci membasuh tangan dengan hand sanitizer, ini semua adalah ikhtiar kita. Ini adalah sunnah. Bukan kita berkata saya hanya takut kepada Allah, saya tak takut pada corona, saya tak takut pada itu ini. Bukan. Itu ungkapan orang jahil. Kita mesti ada ilmu. Ilmu, Quran, sunnah, dan mengikut fatwa para ulama. Jadi yang dilakukan hari-hari ini semuanya adalah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila terjadi suatu wabak di suatu tempat, la taqdimu ilaihim, jangan datang. Yang terjadi pada suatu kawasan, la takhruju firaram minhu, jangan keluar. Bila kamu tahu di situ ada wabak, jangan datang. Bila kamu tahu di situ ada wabak, kamu terkena, jangan keluar. Maka itu yang sedang terjadi sekarang. Dari Kuala Lumpur tak boleh ke Melaka, dari Melaka tak boleh ke Perak, maka itu semuanya juga adalah sunnah. Karena itu adalah ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang keempat, bahwa beberapa hari ini kita sedang diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang kita tidak berdaya. Selama ini peniaga-peniaga yang punya kedai runcit, yang selama ini berniaga, dia sangka ini punya dia. Tapi hari ini pembeli tak ada, dia baru sadar, oh aku perlu kepada pembeli. Hari ini orang yang punya uang banyak, dia pergi semua dia boleh beli. Tapi beberapa hari ini dia baru sadar, ada yang lebih mahal daripada uang, bahwa dia tak boleh keluar rumah. Selama ini yang selalu punya kawan, punya sahabat, dia anggap itu semua tak penting. Tapi hari-hari ini dia sedang diajarkan betapa bermaknanya sahabat, kawan. Dalam kesunyian, dalam kesepian, orang diajak untuk menyadarkan bahwa dia bukan apa-apa dan dia bukan siapa-siapa. Selama ini biasa saja, lepas sembahyang masjid, balik ke rumah. Hari Jumat, sembahyang Jumat. Tapi beberapa Jumat sudah. Ada yang dah 2 Jumat tak sembahyang Jumat. Ada yang dah 3 Jumat tak sembahyang Jumat. Ada yang sudah amat sangat rindu kepada masjid. Belum ada musibah sepanjang sejarah seperti yang sedang kita alami saat ini. Inilah yang tidak pernah dialami datuk kita, tidak pernah dialami ayah bunda kita, dan tidak pernah dialami oleh sesiapa juga. Memanglah dulu ada influenza, dulu memanglah ada batuk, dulu ada penyakit wabak, tapi hanya satu kawasan saja. Dulu ada tsunami, hanya satu daerah saja. Dulu ada gempa bumi, gunung meletus, ada satu saja. Tapi ini merata-rata seluruh dunia kena. Maka apa yang sedang terjadi ini sebenarnya adalah satu dunia sedang merenung. Amerika yang berkuasa, yang hebat, yang kuat pun terkena juga. Kita tahu bagaimana hebatnya kerajaan Saudi Arabia. Hari ini kita membaca berita 150 kerabat kerajaan, sultan, raja juga terkena. Bahwa ini menunjukkan tak ada yang berkuasa, tak ada yang hebat. Padahal itu semua terkunci, pintu rapat, ada security, ada polis dan tentera. Tapi dia boleh masuk dan semuanya tiada daya, tiada kuasa, tiada upaya. Oleh sebab itu menyadarkan kita yang angkuh dan yang sombong, cubalah berpikir. Engkau hidup kerana Allah masih sayang saja. Engkau sampai hari ini boleh bernafas kerana Allah masih ingin engkau bertobat. Yang pelaku maksiat dan dosa, sesungguhnya Allah masih ingin engkau beribadah supaya cukup bekal. Yang lain sudah banyak mati, meninggal dunia. Doktor-doktor meninggal dunia. Padahal mereka tahu ubatnya, mereka paling faham. Tapi mereka lebih dulu mati daripada kita. Kenapa kita masih hidup sampai hari ini? Alladzi khalaqal mauta, Allah menciptakan mati wal hayata. Allah menciptakan hidup. Liyabluwakum, Allah ingin menguji ayyukum ahsanu amala, siapa yang paling baik amalnya. Last sekali, yang terakhir, yang kelima, ini masanya kita banyak-banyak berdoa. Malam nisfu Sya'ban kita sudah berdoa, baca Yasin pertama, berdoa supaya panjang umur. Baca Yasin kedua, berdoa supaya jauhkan tolak segala bala. Baca Yasin ketiga, minta supaya kita diberikan kekuatan, supaya al-istighna 'anil nas, tak meminta-minta kepada manusia. Maka di malam-malam ujung bulan Sya'ban ini pula setiap malam membaca Yasin, membaca Al-Quran, membaca zikir, membaca tahlil,
membaca tahtim, banyak-banyak bersedekah. Shadaqatus sirri tadfa'u mitatas su'. Banyak sedekah menolak bala, menolak mati su'ul khatimah. Oleh sebab itu maka ini tidak hanya setakat berdoa, inilah masanya yang bernazar. Inilah masanya yang bertawassul dengan amal saleh. Allahumma inni atawassalu ilaika. Aku bertawassul kepada Engkau ya Allah dengan sedekah beras, dengan sedekah makanan. Lepaskanlah kami dari malapetaka. Bertawassul dengan salawat, bertawassul dengan zikir, bertawassul dengan tasbih, bertawassul dengan amal saleh, bertawassul kepada Allah. Allahumma inna natawassalu ilaika. Kami bertawassul kepada Engkau ya Allah dengan tawassul ini. Anta dafa'anna al-ghala wal waba wal fahsya wal riba. Jauhkan kami dari wabak, jauhkan dari perbuatan maksiat. Wa ma kana Allahu mu'adzibahu wa anta fihim. Allah tidak akan menurunkan azab selama engkau ada bersama mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adzibahu wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menurunkan azab selama hamba itu masih mau beristighfar, minta ampun kepada Allah. Wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika ma stata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Oleh sebab itu, ini adalah 5 hal yang penting yang boleh kita buat, kita lakukan, baik masyarakat yang berada di Malaysia maupun di Indonesia, dimanapun berada yang menyaksikan program kita malam ini. Mudah-mudahan silaturahim kita makin kuat, doa kita semakin, ibadah kita semakin banyak, dan yang paling penting, semua ini tak lain tak bukan membuat kita makin berserah kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itulah yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik Ustaz. Berkenaan dengan perkara tadi, mungkin ada beberapa pesanan Ustaz, nasihat ringkas Ustaz kepada rakyat Malaysia di sini, sebab kita menghadapi PKP yang ketiga, maksudnya bertambah lagi 2 minggu. Apa pesanan Ustaz kepada masyarakat di Malaysia tentang terutamanya umat Islam di sini, dan tak lama lagi kita akan menyambut Ramadan. Okey, mungkin Ustaz boleh berikan sedikit pendapat ataupun pengisian kepada kami, insya-Allah. Jamaah di Malaysia tinggal duduk diam di rumah saja. Duduk, makan, tidur. Baca Quran, banyak berzikir. Kami sudah tonton yang dapat gaji 8.000 ke atas, dia dapat bantuan kerajaan. Yang 4.000 dapat bantuan kerajaan. Saya tak nak ingat sebab duit orang, bukan duit saya. Oleh sebab itu maka syukuri nikmat ini. Kita kalau memandang ke atas, kita tidak akan pernah bersyukur. Pandanglah ke bawah. Tengoklah orang yang lebih susah. Hari ini orang berpikir apa yang akan dimakan esok pagi, apa yang akan dimakan malam nanti. Oleh sebab itu bantuan dari kerajaan itu adalah satu nikmat besar. Syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak ibadah. Kita sudah di penghujung bulan Sya'ban. Maka masanya lah mempersiapkan diri untuk mengisi Ramadan. Hanya saja kita tetap tidak boleh memutus hubungan yang selama ini dekat. Wabak ini seperti api yang menyala. Api yang sedang menyala, dia akan membakar semua yang kering. Rumput kering, ranting kering, kayu kering. Siapakah rumput, ranting, lalang kering? Itu kita. Maka kalau kita bersembunyi, dia tidak akan menyala. Dia akan padam, dia akan mati, akan hilang. Tapi bila kita keluar, berkeliar, maka disitulah dia akan datang membakar. Oleh sebab itu, lockdown adalah salah satu usaha untuk memadamkan wabak. Kita tetap duduk, stay at home, tidak ada aktiviti. Adapun kita berkecil hati, tidak boleh salat tarawih. Salat tarawihlah di rumah. Nabi SAW salat tarawih di rumah. Hari ini ada orang yang merasa lebih soleh dari Nabi Muhammad SAW. Masa-masa lockdown ini dia nak tunjukkan kesolehan dia. Dulu mata pintu masjid terbuka, dia tak pernah datang ke masjid. Oleh sebab itu maka apa masalah kita? Salat tarawih, kita boleh tarawih di rumah.
yang selama ini belum pernah menjadi imam, inilah masanya untuk latihan menjadi imam, membaca ayat-ayat. Selepas itu dia boleh tadarus. Tadarus Al-Quran pun selama ini kita di masjid, baca beramai-ramai di masjid. Tak boleh di masjid. Sebab sekarang kita sedang lockdown. Maka baca di rumah. Membaca Al-Quran. Menghatamkan Al-Quran. Wa kana Syafi'i yukhtimul Qur'ana 60 khatam. Imam Syafi'i menghatamkan Al-Quran 60 kali khatam. Imam Malik bin Anas kalau sudah masuk bulan suci Ramadan, dia tutup kitab Muwatta, dia tutup kitab hadis, dia tidak mengajar majelis hadis lagi, tapi dia lebih fokus pada menghatamkan Al-Quran. Oleh sebab itu kita jadikan ini syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran, bulan Ramadan, bulan turunnya Al-Quran. Memperbanyak zikir. Wa kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah sebelum dia tidur malam, dia petik simpul tali dia alfa uqdah, 2000 simpul. Yusabbihu alfa uqdah, bertasbih 2000 simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. Kita buat pula 2000 simpul subhanallah, 2000 simpul alhamdulillah, 2000 simpul Allahu akbar. 2000 simpul Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 2000 simpul subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. 2000 simpul astagfirullah wa atubu ilaih. Sebab itu banyak sekali peluang-peluang amal yang boleh kita lakukan. La yaruddul qada illa du'a. Tak ada yang boleh menolak takdir buruk ini kecuali doa. Ad-du'a silahul mu'min. Doa adalah senjatanya orang beriman. Hari ini sudah masuk 16 Sya'ban. Esok kita 17 Sya'ban, maka kita perbanyak ibadah-ibadah ini, maka insya Allah Allah akan menurunkan rahmatnya. Andai ada saudara kita yang sudah kena penyakit dan mati meninggal dunia, maka matinya pun sebagai syahid. Uzkuru mahasina mautakum, sebutlah orang yang mati itu yang baik-baiknya saja. Jangan katakan dia mati sebab itu, sebab ini, tapi kita katakan dia meninggal karena Allah sayang pada dia. Karena dia dah cukup bekal. Lan tamuta nafsun, orang tidak akan mati qabla an tastakmila rizqaha wa ajalaha, sebelum sempurna ajal dan rezekinya. Kalau sudah cukup rezeki dan ajal, sampan dah penuh muatan, maka layar pun siap untuk terkembang. Begitu juga kita. Kenapa kita belum lagi berangkat? Sebab layar tak kembang karena muatan belum lagi masuk ke dalam sampan. Kalau sudah penuh, suka tak suka, mahu tak mahu, yang tua muda, sehat ataupun sakit, semuanya akan pergi. Mati bukan kerana corona. Berapa banyak orang tak sakit pun juga mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Okey, baik Ustaz. Berkenaan dengan persediaan tadi Ustaz, kita ada persediaan daripada sudut 3 aspek. Pertama, fizikal, mental dan dalaman spiritual hati. Jadi mungkin Ustaz boleh terangkan sedikit berkenaan persediaan daripada sudut hati pula. Bagaimana hati kita, sama ada tadi Ustaz cerita pasal persediaan untuk ibadat kita fizikal, bagaimana dengan persediaan hati kita Ustaz? Ya, Ustaz boleh insya-Allah Ustaz. Ala fil jasadi mudghah, ketahuilah di dalam jasad itu ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kullu, kalau yang segumpal itu baik, maka yang lain itu baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, kalau yang segumpal itu rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Ala wahiyal qalb, maka dia adalah jantung. Ustaz menyebut hati, okelah kita pakai dua-dua, jantung hati. Kalau jantung hati ini elok, maka yang lain ikut menjadi elok. Kalau jantung hati rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Saat ini apa yang perlu kita tanamkan dalam hati? Ridha. Ridha. Apa ridha itu? Kata orang Melayu, ridha itu artinya puas hati. Ridha berasa puas hati, menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajma'in. Allah meridai mereka. Kenapa Allah meridai mereka? Kerana mereka ridha menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Mulut jangan hamun, caci maki, sumpah serapah, ghibah, namimah.
Tangan, jangan tarik-tarik rambut, pukul-pukul, tumbuk-tumbuk dinding, mengamuk, marah, emosi. Hati, jangan sampai berkata-kata di dalam hati, semuanya ridha. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh. Kalau kamu pernah ditimpa suatu musibah, maka sesungguhnya orang-orang sebelum kamu juga pernah ditimpa musibah yang lebih parah daripada kamu, lebih dahsyat, lebih hebat daripada kamu. Mereka bersabar, mereka bertasbih, mereka mengagungkan Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Demikianlah kami gantikan hari-hari itu silih berganti. Untuk apa Allah ganti? Waliya'lamallahu alladziina aamanu wa yattakhidha minkum syuhada. Allah ingin melihat dua. Mana orang yang istiqomah dalam iman dan mana yang mati sebagai syahid. Saudara-saudara kita sudah mati sebagai syahid, tapi kita syahid belum dapat, maka mana yang imannya kokoh kuat istiqamah. Alladzina qalu rabbuna Allah, orang yang berkata Rabbku Tuhanku Allah, tsumma istaqamu, istiqamah mereka. Tatanazzalu alaihimul malaikah, maka malaikat akan turun. Apa kata Allah? Apa kata malaikat? La takhafu, jangan kau takut. Wa la tahzanu, jangan kau sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau mendapatkan surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Jaga hati, jangan marah, jangan mengamuk, jangan stres, jangan depresi. Wal yas'al baituk, wal yas'aka baituk, lapangkan rumahmu, lapangkan hatimu. Rabbi shrah li sadri. Bukankah sudah kulapangkan hatimu? Rabbi shrah li sadri, lapangkan hatiku ya Allah. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku ya Allah. Yafqahu qawli, buat bicaraku lancar, paham orang. Oleh sebab itu maka banyak-banyak membaca alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Sulit, susah, payah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab. Bila dah lepas dari satu aktiviti, jangan stop, jangan berhenti, pindah pada aktiviti yang lain. Wa ila rabbika farghab, dan tetaplah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Berharap kepada vaksin, belum tentu dapat. Berharap kepada dokter, dokter pun dah mati. Berharap kepada hospital, tak ada tempat sebab banyak orang sakit. Satu-satunya harapan hanya kepada Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa sahaja yang berharap kepada Allah, hendaklah dia menyiapkan dua bekal. Falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan mensyirikkan Allah dengan apapun. Apa makna jangan mensyirikkan Allah dengan apapun? Jangan terlampau berharap kepada selain Allah. Berharap kepada vaksin. September 2021 baru ada, kata Bill Gates. Jangan berharap. Berharaplah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ikhtiar, duduk di rumah, aktiviti, banyak beribadah, dilapangkan Allah hati. Tidak ada tempat yang lebih sempit daripada lokap, daripada jail. Tempat Said Qutb. Said Qutb ditempatkan di dalam lokap gelap di bawah tanah, tempat sampah. Semua penjara di bawah tanah itu sampah paling busuk ditempatkan di hadapan lokap Said Qutb. Tapi hati dia lapang. Sebab apa? Hati yang bersama Allah akan lapang walaupun di tempat yang sempit. Hati bersama Allah akan terang walaupun di tempat yang gelap. Tapi hati yang kosong tidak bersama Allah akan terasa sempit walaupun di padang. Hati yang tidak bersama Allah akan sempit, gelap walaupun di tempat yang terang benderang. Apa buah daripada lokap yang sempit gelap itu? Keluarlah tafsir fi zilalil Quran, di bawah naungan Al-Quran. Al-hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Di muqaddimah tafsirnya dia tulis, Al-hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Hidup di bawah naungan Al-Quran itu nikmat. La ya'rifuha illa man dzaqaha. Tiada sesiapa pun yang tahu tentang nikmatnya kecuali orang yang pernah merasakannya sahaja.
rasakanlah kenikmatan dalam hati dengan banyak ibadah, dengan banyak zikir, dengan banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Okey Ustaz, terima kasih. Berkenaan dengan topik kita pada hari ini, hikmah di sebalik kejadian, nak tanya kepada Ustaz, apakah yang sebenarnya Allah nak tunjukkan kepada kita? Apakah di sebalik kejadian ni, apa hikmah ataupun ibrah yang Allah sedang tunjukkan kepada kita semua tentang kekuasaan Allah? Kita tahu COVID ni satu ciptaan Allah, dan sebenarnya apa yang sebenarnya Allah sedang lorongkan kepada kita, apa yang Allah sedang tunjukkan kepada kita, dan apa ibrah yang kita dapat belajar daripada kejadian sekarang ni Ustaz? Fa'tabiru ya ulil absar. Ambillah ibrah pelajaran bagi orang yang absar, yang hatinya terang. Sebab ini bukan masalah mata. Innaha la ta'mal absaru. Sesungguhnya yang buta itu bukan mata, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Yang buta adalah hatinya, kerana tak boleh lagi melihat hikmah yang diberikan Allah Ta'ala. Hikmah terbesar adalah menghilangkan, menyadarkan tentang manusia yang sombong. Dulu orang bertanam padi, dia akan berdoa pagi, petang, siang, malam supaya jangan sampai hujan lebat turun, padinya mati, supaya jangan sampai padi dimakan tikus, supaya jangan sampai. Hari ini orang tidak lagi berdoa. Sebab apa? Sebab tiap-tiap bulan dia makan, tiap-tiap bulan dia dapat duit. Orang sombong. Manusia sampai pada puncak kesombongan. Mengatakan Tuhan sudah mati. Mengatakan Tuhan tak ada. Mengatakan masih adakah masa depan bagi Tuhan. Mengatakan layakkah kita masih percaya pada Tuhan pada zaman modern ini. Hari ini Allah sedang tunjukkan kuasanya. Betapa orang-orang, akhirnya siapa yang tak bertuhan hari ini dia bunuh diri. Stres, depresi, suntuk, sempit dunianya. Wa may ya'shu 'an dzikrir rahman, siapa yang hidupnya tidak mengikut tuntunan Rahman Allah Taala, nuqayyid lahu syaitanan, kami ikatkan ke dalam badannya itu syaitan, fa huwa lahu qarin, syaitan itu selalu berbisik kepada dia. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra, setan itu selalu membisikkan kefakiran, kekurangan, kesakitan, kemelaratan. Wa ya'murukum fil fahsya, dan dia selalu menyuruh kamu buat jahat. Tak ada masa depan, tak ada vaksin, tak ada sehat, tak ada, bunuh dirilah engkau, matilah. Akhirnya banyak yang bunuh diri. Tapi orang-orang yang dia berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yashrah sadrahu lil Islam, dilapangkan Allah Taala hatinya. Adapun orang-orang yang tidak mendekatkan diri kepada Allah, yas'adu ka'annama yas'adu fis sama', dadanya sempit seperti dia naik ke atas langit. Macam mana kita naik pesawat take off? Sempit, telinga pekak, kepala sakit, hati sempit. Begitulah mereka. Tapi hari ini ditunjukkan Allah SWT. Wabah yang datang ini adalah azaban liman yasha'. Dia menjadi azab bagi sesiapa sahaja yang dikehendaki Allah. Rahmatan lil mu'minin. Dia akan menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Kita ingin dapat rahmat, bukan azab. Wallahu a'lam. Okey Ustaz. Sekarang ni kita dah cerita berkenaan dengan hikmah, apa persediaan dan sebagainya. Jadi seterusnya Ustaz, apakah tindakan kita yang kita perlu lakukan sekarang ni Ustaz? Ati Allah, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ati'ur rasul, taat kepada Rasulullah SAW. Wa ulil amri minkum, ikutlah apa kata Datuk Mufti, apa kata Menteri Agama, apa kata Prime Minister. Wa ulil amri, orang-orang yang mengurus urusan. Selama mereka adil, selama mereka amanah, selama mereka menjaga rakyat, maka ikut saja. Sami'na wa ata'na. Maka insya-Allah dengan banyaknya tasbih, tahmid, zikir, salawat, Allah akan jauhkan kita dari malapetaka bencana musibah ini. Kemudian di hari baik, bulan baik ini, tak ada yang dapat dilakukan selain mengisi dengan program-program. Yang belum pandai lagi mengaji, inilah masanya mengaji. Baca Iqra, baca Quran. Latihan menulis bagaimana menuliskan. Sekarang ada tulisannya dah ada, kita tinggal ikutkan saja menulis.
Banyak aktiviti yang boleh kita buat. Dengar tazkirah. Tazkirah sifat 20, wujud, tidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsi, wadaniyah, qudrat, iradat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam. Selesai akidah tauhid, pindah ke fiqh. Fiqh salat, fiqh zakat, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh musik, fiqh jihad, fiqh siasat. Banyak yang belum kita tahu tentang Islam. Kita dengar. Cari ustaz-ustaz kita, tuan-tuan guru kita. Begitu banyak di Malaysia. Oleh sebab itu maka aktiviti kita terus tambah tiap hari. Sebab kalau kita fikirkan dia tiap hari hanya menonton tentang COVID, kita mati. Bukan kerana COVID-nya tapi kerana stresnya. Hilangkan itu semua, kita buat aktiviti lain. Kita cari aktiviti yang banyak. Dengarkan tazkirah, ambil pelajaran, ambil hikmah. Maka insya Allah tak lama rasa waktu berlalu, Allah akan lepaskan insya-Allah. Wallahu a'lam. Okey Ustaz, terima kasih banyak atas luangan masa Ustaz. InsyaAllah semoga Allah pemudahkan urusan dunia akhirat Ustaz, dan juga terima kasih kepada tim Ustaz juga kerana beri kerjasama yang sangat baik dan melancarkan program kita pada hari ini. Dan Ustaz terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi Ustaz. Okey, salam pada semua. Okey. Barakallahu fikum. InsyaAllah. Okey Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.